Zoo xwb os. Peb tib zeeg tuaj teb chaws Amelikas tuaj, txawm yog hais tias peb nyob koom teb koom chaw los peb twb tsis sib ntsib li. Teb chaws Amelikas ces nws loj tshaj li teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Phab Mab, ntau lub teb chaws los koom ua ke, ces peb leeg nyob ib qho ces peb tsis sib ntsib li os. Zoo siab nej tuaj hauv no ntsib nej thiab. Kuv kuj ua tsaug rau kuv team Minnesota, nej tuaj 20 tawm leej thiab, zoo siab Minnesota tuaj thiab, zoo siab txais tos nej. Txhua yam peb zoo siab mas tsis coj peb tuaj hnub no, tiam sis ib qho peb tuaj hauv no ua rau peb ib nyuag tu siab me ntsis mas hnov hais tias Yexus Fest zaum no ntshe yuav yog zaum kawg yom. Tab sis ntawm Vajtswv tsis kawg rau peb os. Ntawm Vajtswv dej siab yog tias Vajtswv pom zoo, kuv tsis yog cov tsav xwm, tiam sis yog tias tseem muaj neeg koom ces peb yuav tsum ua, peb ua txog tus tsis muaj neeg koom los peb mam tsis ua. Kuv muaj lub yeem muag npau suav hais tias Hmoob thoob qab ntuj no Hmoob Nyab Laj coob tshaj. Kuv xav pom Yexus Fest nyob rau teb chaws Nyab Laj, nej puas pom zoo li ntawd thiab? Amees. Ua kom tshwm sim peb qhov muag tuaj pom ua ntej Vajtswv coj peb mus. Mab Suav cov Nyab Laj lawv twb ua tau, peb Hmoob yog peb ua saum qaum rooj peb ua tau. Qhov peb muaj teeb meem yog peb ua qab rooj xwb, yog peb ua qaum rooj ua muaj ntaub muaj ntawv lawm kuv ntseeg tias ib hnub twg Yexus Fest yuav muaj nyob rau teb chaws Nyab Laj es peb cov no qhov muag tseem yuav pom thiab. Thov Vajtswv pab kom yuav tshwm sim tau li ntawd. Amees. Hnub no lub ntsiab lus cov tsav xwm kom kuv los mus qhia yog tsim los npaj tos Yexus los, tsim los npaj tos Yexus los. Peb koom siab ua ke. Txiv Vajtswv, hnub no yog ib lub meej mom tshwj xeeb uas nyuam yaus tau sawv ntawm hauv ntej rau koj tej me tub me nyuam rau ib thawj tus xub qhia xwb os. Koj cov ua ntej peb hais hais yus cov lus no yog yus cia li tsis muaj lus yuav hais li lawm. Txawm li ntawd los kuv xav rov los hais lo lus tias tsim los xib hwb hais lawm ib feem, tiam sis kuv xav los ntxiv me ntsis rau qhov 14:15, rau qhov txhua tus uas los nyob rau qhov pom kev yuav ci. Yog twb yog vim li ntawd thiaj muaj lus sau tseg hais tias tus neeg uas tseem pw tsaug zog, koj cia li tsim los thiab sawv hauv qhov tuag rov qab los, thiab cia Yexus ci rau koj pom kev. Yog li ntawd nej yuav tsum ceev faj ua zoo, tsis txhob ua li neeg ruam, tiam sis nej yuav tsum ua li cov muaj tswv yim. Nyob rau nqe 14 hais tias muaj duab ci pom kev. Qhov duab ci pom kev ntawd yog Yexus Khetos, yog nws lub tswv yim tab tom ci. Tiam sis tus neeg uas tsaug zog, tus neeg tsaug zog lawm nws yuav tsis pom tus duab ci, nws cheem tsum los nyob rau qhov pom kev. Nws cheem tsum yuav tsum sawv nws thiaj li pom tus duab ci pom kev tuaj. Thiaj li nqua hu tias cia li sawv los tus neeg uas tseem pw tsaug zog, sawv hauv qhov tuag rov los. Lo lus tuag ntawm no yog nws tsis tau tsim nws sab ntsuj plig. Tej zaum nws cev nqaij daim tawv lub qhov muag yuav pom kev meej heev, tiam sis nws sab ntsuj plig tseem tsaug zog tsis tau sawv li. Amelikas hais tias wake up slumber. Lo lus slumber ntawm no yog cov tib neeg tsaug zog hnyav cuag li tuag, lossis tus deep sleeper, tus neeg uas tsaug zog hnyav. Peb cov tuaj lub rooj sab laj no nej puas muaj cov uas tsaug zog cuag li tuag thiab tsaug zog hnyav thiab? Peb tuaj ces peb tuaj sab sab tej zaum peb yuav tsaug zog hnyav yog. Ib chim kuv hais lus yau yau ces nej yuav tsaug zog thiab. Nyob rau teb chaws Amelikas tam sim no peb cov me nyuam los mus so nyob rau caij ntuj kub ntawm no, lawv nyob ntuj teb tag hmo tsis muaj dab tsi ua li. Thaum sawv ntxov mas sawv nyuaj tiag tiag yom. Yus mus tsa yus tias me tub sawv sawv, nws nti nti zoo li twb yuav sawv, ib chim koj mus saib nws tseem tsaug nws zog tsa tsis tau sawv li. Qhov no yog cov tib neeg slumber, cov tib neeg uas tsaug zog hnyav tsis hnov cuag li tuag lawm. Tiam sis nqe Vaj Lug Kub no tsis tau hais txog cev nqaij daim tawv, tiam sis hais txog sab ntsuj plig uas peb lub qhov muag, tus cev nqaij daim tawv rua loj npaum li cas los peb sab ntsuj plig yeej tseem tsis tau tsim, peb sab ntsuj plig yeej tseem tsis tau sawv. Rau qhov peb ua tib neeg peb muaj ob feem, ntsuj plig, nqaij tawv. Tus txawj ciam nej pom ntawm no yog cev nqaij daim tawv, qhov muag rua loj heev pom ntau yam heev li. Tiam sis muaj dua ib tug txawj ciam sab ntsuj plig uas nej qhov muag tsis pom nws, tej zaum tus ntawd nws tsaug zog nruj nris los peb kuj tsis paub. Coob leej tab tom tsaug zog. Peb lub qhov muag ntawm cev nqaij daim tawv pom deb kawg tiam sis sab ntsuj plig qi muag nti tsis sawv tsis tsim. Amelikas hais tias consider spiritual death, zoo li peb sab ntsuj plig tsis sawv ces zoo li nws tuag lawm. Tiam sis cev nqaij daim tawv, vim li cas peb sab ntsuj plig tsis pom kev? Rau qhov peb sab cev nqaij daim tawv nws overwork, peb sab cev nqaij daim tawv nws pom ntau yam dhau, peb mus vuag rau cev nqaij daim tawv, peb lub qhov muag rua loj heev rau cev nqaij daim tawv ces ua rau peb sab ntsuj plig cia li tsaug muag zuj zus lawm. Peb yuav tsum ua tau ib feem xwb. Yog koj siv rau sab ntsuj plig ces sab ntsuj plig sawv, sab ntsuj plig qhov muag, sab ntsuj plig pom kev, ces koj pom kev. Yog koj siv zog rau sab nqaij tawv, koj lub qhov muag ces nqaij daim tawv mus pom ntau yam, muag ntau yam, saib ntau yam, ces koj sab ntsuj plig tsaug muag xwb es koj ces nqaij daim tawv, lub qhov muag ces nqaij daim tawv pom ntau yam. Ces kuv hais txog peb lub qhov muag, nws ces nqaij daim tawv tab tom pom ntau yam. Yog peb pom nyiaj ntsuab vog, peb pw tsis tsaug zog, peb caum lub ntiaj teb ntawm no, peb sib tw ua neej, khwv kawg li khwv, Hmoob tias khwv ciaj khwv tuag, khwv khwv khwv, yus twb tsis nco qab tias yuav txawj tuag. Yus lub qhov muag no mus vuag mus pom ntau tsav ntau yam ntawm yus lub cev nqaij daim tawv no coj yus mus ua lub neej zoo li ntawd, es peb tab tom caum lub ntiaj teb, peb tab tom caum nyiaj txiag. Nws tsis txhaum tias peb muaj nyiaj txiag, tiam sis the more peb yeej caum nyiaj txiag yeej ua rau peb nyob deb Vajtswv. Es kuv nyiam kwv txhiaj txawj teev ib qho demonstration hais tias zoo li nyiaj nyob tom no, Vajtswv nyob rau tom no. Yog kuv mus kom ze rau nyiaj tom no, ces kuv yeej nyob deb Vajtswv li xwb xwb li os. Tsis muaj ib zaug tias kuv mus tom no kuv yuav ze Vajtswv li os. Rau qhov thaum yus xav tau nyiaj ces yus focus rau nyiaj, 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 nyiaj xwb ces yus yeej tsis muaj sij hawm yuav mus nrhiav Vajtswv li lawm, rau qhov yus lub qhov muag tsuas pom nyiaj xwb. Tiam sis yog yus mus kom ze rau Vajtswv tom no, yus mus ze Vajtswv tom no, ces yus yeej deb nyiaj li xwb, peb yeej tu ncua nyiaj txiag, peb yeej tsis muaj nyiaj txiag mus li cov mus khwv nyiaj li, tiam sis peb muaj Vajtswv. Kuv tsis tau khav rau nej tab sis yav ntuj qub qab kuv yog ib tug semiconductor engineering ces kuv yeej nyob sab tom no thiab os. Tiam sis thaum kuv nyob sab tom no ntau ces kuv yeej nyob deb Vajtswv li xwb. Es peb lub qhov muag tab tom pom nyiaj, peb lub qhov muag tab tom khwv nyiaj, peb tab tom ua txhua yam kom tau nyiaj, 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 nyiaj li xwb. Es peb lub qhov muag tsuas pom nyiaj xwb, es peb lub qhov muag tsis pom Vajtswv. Peb Hmoob niaj hnub khwv nyiaj, peb Hmoob niaj hnub nrhiav nyiaj, peb tsuas pom nyiaj xwb, peb thiaj li nyob deb Vajtswv. Cov tib neeg muaj nyiaj, cov tib neeg lawv nyuaj siab dua li cov tsis muaj nyiaj. Cov tib neeg txom nyem, cov tib neeg lawv noj tas pw tsaug zog lawv tsis nyuaj siab. Tiam sis cov tib neeg muaj txiag nplua nuj khwv mus khwv nyiaj lawv pw tsis tsaug zog, lawv ntshai tsam lawv cov nyiaj cov txiaj tib ntshai muag, tej stock tej poob, lawv ua lub neej caum tsis cuag lawm, lawv sib tw mus ua tus neeg muaj nyiaj tshaj pab kwv tij no, muaj nyiaj tshaj nyob lub zos no, muaj nyiaj tshaj nyob lub teb chaws no, es sawv daws twv rau nyiaj xwb, es koj mus pom nyiaj txiag ces koj yeej yuav tsum nyob deb Vajtswv. Qhov ntawd yog peb tab tom saib rau sab nyiaj txiag. Peb cov neeg muaj nyiaj, lawv nyuaj siab tshaj cov neeg tsis muaj nyiaj. Xyoo 75 thaum ntawd kuv twb xeem xwm lawm thiab nyob rau teb chaws Los Tsuas, thaum sab koom sam, lub teb chaws poob mus rau tog koom sam, nom tswv hais tias cov nyiaj huab tais qub tsis muaj nqis lawm, kom sawv daws muaj ntau muaj tsawg los yeej mus coj tuaj yuav muab pauv ua nyiaj tshiab. Cov tib neeg muaj tsawg lawv nqa tsawg tsawg tuaj los lawv kuj tau li qhov lawv muaj. Tiam sis cov tib neeg muaj nyiaj lab nyiaj kuj muaj tsheej pua pua lab, coj tuaj txog nom tswv muab sau me cia xwb, nom tswv muab me me cia xwb, xav hais tias lwm hnub yuav mus nqa tau, mus nqa los nom tswv tsis muab li. Nom tswv hais tias peb tuaj tsim kho lub teb chaws tshiab tsis tsim nyog nej ib tug muaj tshaj ib tug, cia sawv daws muaj siab npaug xwb. Thaum ntawd cov tib neeg nplua nuj ua li cas? Lawv mus nrhiav tsis tuag. Kuv twb xeev xwm nyob rau tus ceeb nroog Vias Cas, kuv twb hnov tej xov xwm no thiab. Qhov no yog qhov yus mus caum nyiaj caum nyiaj caum nyiaj thaum kawg yus tau dab tsi? Loj tshaj qhov ntawd peb ua neej ib lub ntiaj teb ua ib cob ib vuag xwb, ib hnub twg peb yuav mus peb nqa tsis tau tej yam ntawd nrog peb mus. Muaj thiab luag thaum txoj kev tuag los caum cuag peb, peb zoo tib yam xwb tsis muaj ib tug tshaj ib tug, tiam sis peb tab tom rua muag peb qhov muag tab tom pom li ntawd. Tshaj tawm nyiaj txiag peb pom dab tsi ces hais ntawd, peb pom kev lom zem, kev zoo siab, kev txaus siab, kev lom zem ces kuv hais me nej paub ntau, peb tab tom saib txoj kev lom zem. Peb tab tom sib sij hawm ntau heev rau peb tej Facebook, nej txhua tus tuaj mas twb tsis sib tham li, nyias nyob nyias nyiab nyias saib Facebook xwb, yog saib zoo los saib phem li. Lawv thaij tau ib daim duab peb cov niam tub na, peb nyob ua ke peb twb tsis sib tham li, nyias tuav nyias lub phone xwb, koj tsis saib kuv, kuv tsis saib koj, koj tsis nrog kuv tham, kuv tsis nrog koj tham li, nyias tuav nyias lub xov tooj xwb yog. Peb nyob rau tiam ntawd peb sib sij hawm entertainment, txoj kev lom zem ua rau peb lub qhov muag qhib mus saib tej ntawd tshaj li uas peb saib Vajtswv. Peb qhov muag nws ces nqaij ntawd tab tom pom txoj kev ntshaw. Peb ntshaw yam ub yam no, ntshaw tsis paub txaus. Kuv nco peb tus xib fwb laus hu ua kws xib fwb Paj Ntxawg Yaj nws hais tias tib neeg lub siab zoo nkaus li lub qhov ntuj. Qhov ntuj yog lub qhov uas dej ntws, ib tug neeg dej ntws rau los lub qhov tsis txawj puv. Pov txhua yam khib nyiab mus rau hauv los lub qhov nws tsis txawj puv. Es peb lub siab, peb txoj kev ntshaw yog nws zoo li ntawd. Phaj poob ces xam phaj dua xwb. Xam phaj tau kiag mas zoo siab tsis zoo siab li, nce nyob hoom ces poj niam me nyuam tuag tag li xwb. Rov mus txog ces poj niam me nyuam mas muaj xwb. Yus pom tej tus thaub laus laus es nws ntsis pas xwb los hluas nkauj tseem tham li os. Ces tej yus xav tias kuv tseem haib tshaj yam yog muaj tau ces kuv yeej ua xwb. Es sawv daws sib tw ua, sawv daws tib sib tw ntshaw. Lub qhov muag, lub siab, Meskas ua tias qhov desire, qhov ntawd ua tsis paub txaus, qhov ntawd yog peb lub qhov muag siab tab tom plooj. Qhov peb lub qhov muag siab ua rau peb sab ntswg plig plooj, peb yim caum yim nrhiav, yim ua rau peb mus teb Vajtswv, yim ua rau peb sab ntswg plig tsaug muag, ua rau peb tsis pom tus duab uas tab tom ci rau peb tib neeg. Nws yog Yexus lub tswj chim ci rau tib neeg. Koj yuav pom cheem tsum koj yuav tsum rhuav lub qhov muag siab los mus saib los mus nyob rau qhov kaj li Vaj Lug Kub no hais, es koj yuav tsum cheem tsum los nyob qhov kaj. Koj yuav tsum cheem tsum sawv rua koj lub qhov muag koj thiaj li yuav pom. Txhob tag zog mus caum lub ntiaj teb no xwb. Ib yam li peb hnov ib zaj lus piv txwv hais txog ib tug yawm nws ua nws pob su ntog toj, ces nws tag zog caum pob su ces tsis saib li ces tag zog khiav mus lub tsag tsuas twb nyob ntawd. Es nws twb poob tsag tsuas los nws tsis paub tias muaj tsag tsuas, muaj qhov kev danger hais li cas no Hmoob na, qhov kas nras tau tej txoj kev tuag twb cuab lug los nws tsis paub nws cia li tag zog. Peb twb tsis paub tias yog kaj ntug tag kis peb yuav mob stroke, peb yuav hlab hlwb tawg, peb yuav pw tag kis tsis sawv los peb tsis paub, twb tsis kub siab coj yus tsev neeg mus nrhiav Vajtswv li. Niaj hnub mus caum txoj kev ntshaw, caum nyiaj, caum yus lub siab no, es yus tsis nco nrhiav Vajtswv. Es tus neeg zoo li ntawd yog tus neeg tseem tsaug zog. Lo lus nug ntawm no hais tias, koj puas tau sawv? Koj puas tau sawv? Yog koj sawv lawm, yog koj tsis tau, tus tsis tau sawv ces tus tseem caum, tseem caum lub siab ntshaw, tseem caum txhua yam uas zoo rau nws lub qhov muag, zoo rau nws lub siab. Nws tseem sib tw txoj kev ua neej hauv lub ntiaj teb no. Kuv li, kuv tsis nco leej twg tw txoj kev ua neej lawm. Kuv cov phooj cov ywg tsis yog yuav khav twb tsis npaum li yus, lawv yeej nplua nuj tshaj yus, lawv lub neej ua teb kawg li lawm. Lawv muaj vaj muaj tsev, muaj nyiaj muaj txiaj, lawv tus nyiaj tom tab naj qhav siab heev li, tiam sis lawv muaj Vajtswv me heev li, tiam sis lawv muaj nyiaj ntau heev li. Koj xwm muaj Vajtswv ntau los koj xwm muaj nyiaj ntau? Nej cov hauv no na, xav muaj ob yam los? Xav muaj ob yam tsis tau li os. Kuv tsis pom ib tug neeg muaj ob yam li os. Koj muaj yam twg ntau, koj muaj Vajtswv ntau ces koj muaj nyiaj txiag tsawg xwb, koj muaj nyiaj txiag tsawg ces koj muaj Vajtswv ntau xwb. Vaj Lug Kub tias ib tug neeg nws xwb tsis tau ob tug tswv yog. Koj yuav tsum hlub ib tug tshaj ib tug los tsis muaj zoo tias kuv nyiam ob tug no ib yam, koj yuav tsum nyiam ib tug tshaj ib tug xwb. Mister Money nws treat koj zoo heev li os, tiam sis God nws hlub koj heev li. Es yog koj tab tom caum lub ntiaj teb no ces koj tsis tau sawv. Tiam sis koj twb los mus caum Vajtswv, koj twb los mus nrhiav Vajtswv, ua lub neej raws li Vajtswv lub siab nyiam lawm, ces koj thiaj li yog tus uas sawv lawm. Peb Hmoob Meskas, vam meej, peb Hmoob Meskas mus deb heev. Peb Hmoob Meskas muaj doctor tsheej phav tus, tsheej ze phav tus lawm. Peb muaj kiab muaj khw, peb muaj cov neeg muaj nyiaj lab, peb muaj nom muaj tswv, muaj senator, muaj doctor, lawyer coob heev li. Tiam sis feem ntau yeej yog cov tsis paub Vajtswv xwb. Lawv yeej tseem nyob rau qhov tsaus, lawv yeej tseem nyob rau tseem tsaug zog, lawv yeej tseem tsis tau pom tus duab ci li koj thiab kuv peb pom. Peb pheej xav hais tias peb yuav tsis txawj tuag, peb pheej xav tias lwm hnub mam nrhiav Vajtswv. Tiam sis tus uas nws qhib lub qhov muag loj loj mus nrhiav tej yam no, nws sab ntsuj plig, nws yeej tseem tsis tau sawv, nws yeej tseem tsaug zog. Nws nqe 15 thiaj hais tias txhob ua li cov neeg ruam, tiam sis nej yuav tsum ua li cov neeg muaj tswv yim. Lo lus ruam ntawm no tsis tau hais txog hais tias nws tsis txawj hais lus, nws yeej muaj peev xwm, nws yeej tsem kawg rau yam nws ua. Tiam sis qhov nws ruam, Vajtswv hais tias tus tsis muaj tswv yim, tus uas tsis nrhiav Vajtswv, tus ntawd Vajtswv suav hais tias nws ruam. Tiam sis tib neeg hais tias tus ntawd yog tus neeg tsem. Tib neeg pom txawv li Vajtswv pom, Vajtswv pom txawv li tib neeg pom. Peb tsis txawj tsis ntse li lwm tus, peb tsis tau doctor lawyer, peb tsis muaj nyiaj muaj txiaj los xij, tiam sis peb yog tus uas nrhiav Vajtswv, peb yog tus uas paub Vajtswv, Vajtswv suav hais tias tus ntawd yog tus ntse. Kuv xav rov qab hais rau koj ib tug phooj ywg ntawm koj sab tias koj yog tus ntse na, koj yog tus ntse na, koj yog tus ntse. Rau qhov koj paub Vajtswv koj yog tus ntse. Nej yog cov ntse hos. Muaj siab nrhiav Vajtswv, tus nrhiav Vajtswv kawg siab kawg ntsws ntawd Vajtswv suav tias tus ntawd ntse. Kwv tij Hmoob txawv teb chaws, nej yog cov ua lub neej txom nyem me ntsis, nej txom nyem tag kev dai tawv xwb, tiam sis nej muaj Vajtswv, nej yog cov ntse. Peb tuaj txawv teb chaws tuaj, kuv tsis muaj peev xwm qhia nej txog txoj kev ntseeg, kuv tsis muaj peev xwm qhia tias nej yuav tsum nyiaj tiv txoj kev ntseeg, muaj txoj kev ntseeg ua li cas, kuv ua tsis tau npaum li nej, peb Hmoob Amelikas ua tsis tau npaum li nej. Yog tias peb raug kev tsim txom, yog tias peb raug kev quab yuam, yog tias peb raug kev txob thuam, yog tias peb txom nyem li nej, peb tsis ntseeg Vajtswv, tiam sis nej yog cov ntseeg Vajtswv, nej lub neej txawm poob qab me ntsis los nej nyob ze Vajtswv, nej muaj Vajtswv, nej yog cov uas ntse. Xav li no, kheev lam hais tias nej xav hais tias nej tau nrog peb mus teb chaws Amelikas. Kuv tuaj ntsib nej coob tus, nej tias thaum ub nej nyob Xum Ntxias Qha, nej nyob Vib Nais, tiam sis mas nej mus ua Hmoob Thaib, nej mus yuav lawv cov npe, nej mus ua Hmoob Thaib tu siab qhov nej tsis tau tuaj teb chaws Amelikas. Tiam sis nej mus Amelikas, teb chaws Amelikas vam meej, teb chaws Amelikas muaj kev ywj pheej, teb chaws Amelikas ywj pheej rau txhua yam. Koj xav ua neeg zoo los nyob ntawm koj, koj xav ua neeg phem nyob ntawm koj. Freedom, txoj kev ywj pheej ua tau txhua yam, es koj puas yuav yog ib tug ntseeg Vajtswv yog koj mus nyob Amelikas? Kuv xib hwb Ntxoov Aliyas tuaj no kuv tsis tau thov kev tso cai ntawm nws tab sis ob peb hnub dhau los nws tau saib peb, nws tias thaum ub nws nyob Vib Nais thiab, nws niam nws txiv mus ua Hmoob Thaib ces nws thiaj li tsis tau tuaj. Kuv tias haib li koj xyov koj puas tuaj Amelikas koj puas yog xib fwb thiab os. Xyov Vajtswv puas yuav siv tau koj thiab os. Cov haib mas coj zaum ua lwm yam lawm thiab os. Es koj cia li txaus siab qhov tias koj nyob Thaib teb, es thawj thawj tus Hmoob Thaib, thawj thawj tus Hmoob mus qhia ntawv phaj xaj Askiv nyob teb chaws Philippines na. Can you say amen to that? Peb hais amen mas ntawd soj, ua Vajtswv tsaug. Tsuas muaj luag tuaj qhia peb cov nim no peb yuav mus qhia luag, twb tsis yog qhia phaj xaj Askiv thiab lawv ua professor lawm. Ces qhov no ces yog koj nyob teb chaws no koj thiaj muaj feem ua tej li no, es cia li txaus siab rau qhov ntawd xib fwb. Peb tib neeg, peb yim txom nyem, peb yim ntseeg Vajtswv, peb yim tau zoo, peb yim nyob deb Vajtswv los. Es txawm peb txom nyem los peb zoo siab qhov tias Vajtswv hlub peb, Vajtswv hu peb, Vajtswv qhib peb lub qhov muag ntawm sab ntsuj plig, es peb nrhiav Vajtswv, peb paub Vajtswv, ces peb yog tus uas ntse. Es Vaj Lug Kub nqe 15 no thiaj li txhob ua li cov tib neeg ruam, cov ruam ntawd yog lawv tsis muaj tswv yim, cov ruam ntawd yog lawv xav tias cov ntseeg yog cov ruam, tiam sis peb yog cov ntse rau qhov peb nrhiav Vajtswv. Lawv ntse ntse los lawv tsis paub Vajtswv ces Vajtswv hais tias lawv ruam. Peb tsis yog peb hais tias lawv ntse, tab sis Vajtswv hais tias lawv ruam. Peb yog xeb nej hais amen ntawm sab ne, peb yog cov ntse. Es luag tsis pom peb ntse los Vajtswv pom peb ntse, rau qhov peb ntse txog qhov peb paub Vajtswv, peb ntse txog qhov peb los nrhiav Vajtswv, peb ntse txog qhov peb los ua Vajtswv cov me nyuam na. Es peb yog tus Vajtswv ntawm txhua tus vaj ntxwv, tus tswv ntawm txhua tus tswv cov me nyuam, ces peb yog cov uas ntse. Es twb yog vim li no los tus twg tseem tsis tau sawv, tus twg tseem tsaug zog, tus twg tseem rua muag loj loj rau lub ntiaj teb no es nqi muag rau ntawm Vajtswv lossis sab ntsuj plig tsis tau sawv, Vajtswv txoj lus no qhia tias sawv los, tus neeg koj tseem tsaug zog, koj cia li sawv los, tsam tsis muaj sij hawm rau koj los nrhiav Vajtswv. Peb tab tom nyob rau lub caij nyoog uas tsis paub tias nyob nyob leej twg mus lawm. Peb tab tom nyob rau lub caij nyoog tias nyob nyob ces hnov tias tus ub tus no mus lawm xwb os. Covid twb coj peb ib txhia lawm thiab. Cov khov kho, cov muaj suab muaj npe, cov peb cov phooj cov ywg, peb tseem nco tau lawv zoo. Lawv ua lub siab ua lag ua tag, lawv tsis nrhiav Vajtswv li. Lawv nyob deb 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 Vajtswv, tiam sis tos nco Covid coj lawv mus, tos nco lawv twb ncaim mus lawm. Peb ua xib fwb peb mus qhuab qhia los peb twb tsis qab siab, peb paub tias yawg no twb tsis nrhiav Vajtswv kiag, xyov nws puas yuav mus txog Vajtswv lub teb chaws es tu siab kawg li. Nej tus twg nej nrhiav Vajtswv, nej tus twg nej hlub Vajtswv, txog hnub nej lub sij hawm nej mus, peb tuaj mas peb qhuas, peb txawj hais txog nej lub neej, peb txawj ua Vajtswv tsaug, vim Vajtswv coj nej mus so xwb. Tiam sis tej tus niag tseem muaj meej mom, tseem muaj nyiaj txiag, tshuaj twb tsis tuaj, Vajtswv tej lus twb tsis ua li, es xav ua lub neej mas haib tsis haib, paj xyoob paj ntoo ci ntsa iab, decorate txhua qhov, los peb yog xib fwb peb qhuab qhia ces tu siab luaj, yawg no xyov lam ua kawg haib rau neeg pom xwb, xyov mus puas txog Vajtswv. Es sawv cov kwv tij, sawv cov, ces peb twb qhuab qhia ua ntu zus rau nej, nej cov xib fwb los twb qhuab qhia ua ntu zus rau nej lawm. Tiam sis hnub no nej tuaj rau lub rooj sab laj, ces cia xib fwb ua tus qhia ntxiv tshooj tej lus peb twb kawm los lawm tias Yexus yuav los lawv li tej xwm txheej. Tej xwm txheej, nej yeej hnov lawm hais tias muaj Yexus cuav los rau qhov ub qhov no, los rau teb chaws Nyab Laj, los rau teb chaws Amelikas, muaj Yexus Hmoob tib si os. Nej yeej hnov, kuv yuav tsis hais lub npe, tiam sis nej yeej hnov tias Yexus twb los lawm, cov no yog cov Yexus cuav xwb. Yog nej tus twg mus ntseeg tej yam zoo li no, es luag hais tias Yexus los qhov ub qhov no, nej cia li mus ntseeg ces nej twb tsis yog tus neeg ntse lawm. Yog tus neeg ntse yuav tsis lam mus ntseeg tej yam uas tsis muaj qab hau es lam khwv tswv yim ua li no. Kuv tsis tau tuav leej twg npe, kuv tsis tau txob thuam leej twg. Tiam sis yog tias tus Yexus los rau nej teb chaws Nyab Laj peb twb tsis paub ces peb tsis tas tuaj li os, tsis tas yuav peb yoog tuaj los yog Yexus los Nyab Laj peb twb tsis paub na. Yog Yexus los rau Amelikas nej twb tsis paub ces tsis tas nej tuaj saib Yexus tim Amelikas li. Tus Yexus los yus tseem caij nyuj mus saib ces tsis tas mus saib na. Yog tus Yexus nws los ib sab ntuj ci, koj nyob qhov twg los roob hav vaj tse thaiv tsis tau, koj pom nws lub tswb chi ci ntsa iab los lawm ces tus ntawd thiaj yog tus Yexus uas los thiaj yog tus vaj ntxwv. Sawv daws lub hauv caug yuav pes, sawv daws lub qhov ncauj yuav lees hais tias, o, koj yog Vajtswv los. Tus uas tej kwv tij neej tej Hmoob sawv daws niaj hnub thuam tias nej niag Yexus zoo li ntawd xwb na, hnub ntawd tus yawm ntawd lub qhov muag yuav pom, nws yuav hauv caug pes, nws yuav thov kev lees txim los lig lig rau tus ntawd. Tiam sis koj thiab kuv yog hauv caug pes lawm, nws txoj kev qhuas los nws txoj kev fwm, tsis yog txoj kev ntshai. Rau qhov koj thiab kuv yog tos tus Yexus yuav los, yog Vajtswv Leej Tub, yog Yexus yuav rov qab los tiag. Mathais tshooj 24 nqe 4 nqe 5, nej yuav tsum ua tib zoo saib tsis txhob pub leej twg ntxias tau nej yuam kev. Yuav muaj coob leej hais tias lawv yog tus Cawmseej ntag. Es peb ib txhia twb raug ntxias, peb ib txhia cov muaj kev ntseeg tsawg twb mus ntseeg tej Yexus cuav, Antichrist ntawm no, tsis tseeb ntawm no lawm. Ces yog peb tsis ua zoo saib, peb tsis ua zoo saib, peb tsis ua zoo npaj, vim peb tsis kawm, peb tsis paub, es luag ntxias thiaj tau peb yooj yim. Peb Hmoob coob tshaj plaws nyob ntiaj teb no yog Hmoob Nyab Laj. Tiam sis yeej muaj xib fwb cuav, yeej muaj cov los qhia nej tsis tseeb thiab. Peb cov uas ntseeg Vajtswv txoj lus zoo, uas peb qhia txoj lus tseeb, kuv hais yuav tuaj siab sawv daws, tiam sis peb tub tub nkeeg mus tshaj plaws na, peb tsis los cob qhia nej na. Tiam sis cov tsis tseeb, cov uas cuav, cov uas tsis tshua lub hauv paus tsis ruaj pes tsawg, lawv los qhia nej ces nej cia li ntseeg, ces yuav ua rau nej yuam kev os. Qhov no yog qhov yus tsis zoo saib, qhov no yog qhov yus tsis paub meej, qhov no ua rau yus yuam kev. Dua ntawd yuav muaj neeg siv hais tias coob leej yuav siv, yuav hais tias lawv yog tus Cawmseej ntag, es peb cia li mus ntseeg. Qhov ntawd yog qhov peb yuam kev lawm. Es kom peb paub tias hnub tus Tswv Yexus yuav los yuav muaj rhaj daig xub ib sab ntuj rau ib sab ntuj, es koj nyob qhov twg los koj yuav pom. Nej pom nyob Florida, lawv txoj kev kaum cuaj muaj ib sab phab ntsa, xyov cov kob dab tsi cia li los mus los rau sab phab ntsa, koj saib ces yog koj tib zoo saib, koj saib ze ze ces zoo li kuj tsis muaj duab tseem ceeb, koj nyob deb saib koj pom zoo nkaus li Maiv Liag lub ntsej muag. Ces cov Catholic toob ntuj yuav pib nyoob hoom tuaj mus saib, qhov ntawd tias yog Maiv Liag los ces Yexus yuav los. Kuv tsis thuam Catholic, kuv Thaum kuv los ntseeg Vajtswv kuv yog Catholic thiab, tiam sis peb mus ntawm Yexus mus, Malis txawm yog Yexus leej niam los Yauhas tshooj 14 nqe 6 tias Yexus txoj kev, qhov tseeb, txoj sia, tsis muaj leej twg mus tau ntawm Leej Txiv tsuas yog mus ntawm Yexus mus xwb. Malis txawm yog ib leej niam tseem ceeb hauv lub ntiaj teb los Malis cawm tsis tau koj, Malis cawm tsis tau kuv os. Tiam sis Yexus yog tus cawm tau koj, Yexus yog tus cawm tau kuv. Kuv tsis thuam, tiam sis mas kuv tseem nco zaj nkauj Catholic tias, kom nyob zoo Malis, txias ntsig puv koj lub siab, ua tais tus nrog koj nyob, kom tau koob tau hmoov tsam sawv daws pom niag huv si, thiab kom lub plab txib Yexus tau koob tau hmoov. Malis ua tais tus tus niam niam no, thiab thaum txog peb lub caij tuag, thov kom pab peb cov neeg txhaum ua li. Peb thov Malis os, ua cas peb tsis thov Yexus? Yexus yog ib txoj kev, Yexus yog tus tseeb, peb mus mus ntawm Yexus. Peb tsis yog yuav hnov tias Yexus tshwm qhov ub qhov no es peb yuav pib nyuaj mus tias, ub, Yexus los tim ne, Yexus tshwm qhov ub no peb yuav mus saib. Qhov ntawd yog cov xib fwb cuav, cov tshaj tawm txoj moo zoo cuav, peb txoj mus ntseeg tej ntawd. Peb ntseeg Vajtswv txoj lus tseeb tias thaum Yexus los tsis muaj yam dab tsi yuav txwv tau qhov ntawd. Tej xwm txheej ces yuav muaj kev tsov kev rog, kev tshaib kev nqhis, yuav muaj kev ib lub teb chaws tawm tsam ib lub teb chaws. Mathais tshooj 25 yog ib haiv neeg tawm tsam ib haiv neeg. Txoj kev tsim txom yuav phoj vam zuj zus, txoj kev sib hlub yuav tsuag zuj zus. Qhov ntawd yog cov cij uas hais tias Yexus yuav los. Es peb thaum tej xwm txheej tshwm li ntawd los kom peb paub qhov tseeb, tus uas ntseeg Vajtswv, peb rua qhov muag, peb sab ntsuj plig yuav tsum paub hais tias puas yog tus tseeb tiag. Es txhob lam tau lam caum lwm tus, tsam ib pliag yus ho yuam kev. Dua li ntawd, ib txhia yuav tso txoj kev ntseeg tseg. Niaj hnub no peb ntseeg Vajtswv ntev ntev ces ib txhia npaj tos ces ib txhia cia li tsis tos, ib txhia cia li tso kev ntseeg tseg los muaj. Kuv pom tej tus txwj laug ib txwm thaum ub ua txwj laug coj peb ntseeg, nim no lawv tsis ua txwj laug ntxiv lawm. Nyob rau peb thaum kuv nyob xeev California kuv pom ib txhia txwj laug khov kawg nim no ploj tshuaj tas li lawm. Kuv nug hais tias cov txwj laug no rau twg tag lawm, lawv tias mus nce roob tas lawm no xwb. Nej paub los mus nce roob yog dab tsi? Mus de paj tas xwb. Tsis tuaj tshawj li los, tsis qualify ua txwj laug li thiab, ua txwj laug neeg tsis siv li thiab. No yog txoj kev ntseeg, thim txoj kev ntseeg, tsis muaj siab rau ntseeg, rau qhov thaum Yexus yuav los yuav muaj coob leej ua li ntawd. Txoj kev ntseeg cuav, ntau tus qhia txog txoj kev ntseeg cuav. Ob lub hlis dhau los no, muaj ib tug missionary tuaj txog hauv kuv lub tsev tuaj khob kuv qhov rooj, ces nws khob kuv qhov rooj, kuv tsis tau qhia nws tias kuv yog xib fwb. Nws hais tias xav nrog koj tham, xav qhia Vajtswv rau koj. Kuv tias tau kawg. Nws hais tias kuv xav nrog koj kawm Vajtswv txoj lus ua ke, nyeem Bible. Kuv tias tau kawg, kuv yeej xav nrog koj kawm thiab. Nws los tshaj tawm rau kuv, nws hais li no, nws hais tias, kuv tias koj yog pab twg, koj ntseeg Vajtswv li cas? Nws hais tias ub, peb yog qhab nab uas ntseeg niam Vajtswv, Mother God. Kuv tias muaj ib pab hu ua Mother God no thiab los? Nws tias txhua yam yuav tsum muaj leej niam, es peb ntseeg tus niam Vajtswv, tus niam Vajtswv thiaj li multiply, thiaj yug tau me nyuam, thiaj li ua tau noob neej, peb ntseeg tus niam Vajtswv. Ho nej ntseeg tus txiv Vajtswv mas tsis muaj tseeb no ces mloog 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 nws qhia ib chim kuv tias ua cas nej ho muaj tej pab li koj, nej coob npaum li cas thiab? Nws tias ub, peb coob lawm thiab os, peb lub koom haum niam Vajtswv no coob lawm thiab. Nws qhia qhia kuv tag ces kuv thiaj hais tias thov txim ntau, kuv yog tus xib fwb thiab, es kuv tsis ntseeg niam Vajtswv os, kuv ntseeg Vajtswv Vaj Leej Txiv, Vajtswv Vaj Ntsuj Plig, Vajtswv Vaj Leej Tub xwb, es kuv thov txim kuv tsis txais koj txoj kev ntseeg no, es koj mus tsev tau. Kev ntseeg txawv txawv niaj hnub no muaj tshwm sim los lawm es peb yuav tsum ceev faj, rau qhov hais tias yeej yuav muaj li ntawd hnub Yexus yuav los. Lub vas thiv dhau los thaum kuv yuav tuaj no xwb tiag, kuv mus koom ib rooj mov noj, ces muaj ib yawg los piav qhia kuv tias xib fwb, kuv kawm tiav Crown College ho, kuv mas yeej tseem yog tus keej nyob rau hauv thiab. Nws piav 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 txhua yam ntxiv li nws haib kawg, tiam sis kuv saib nws txhais tes na, coj cov xov paj, cov xov Cov xov lawv ua khawv koob ib kab liab ib kab, tab sis nej pom cov xov uas lawv khi rau ntawd yog lawv khi thaiv dab. Kuv tias, ua cas koj khi cov xov ntawm koj? Nws tias ua qhov twg los ua kom zoo xwb, ntseeg Vajtswv los ntseeg, ho ua tej no los ua pab khi thaiv dab xwb. Kuv tias koj kawm tiab crime, koj kawm tiab crime koj mus khi xov paj lawm thiab na. Ces kuv xav tsis thoob kuv tsam nug sawv daws yus no puas kawm tiab crime thiab. Xwb txawm leej nej cov paub cov student ntawm crime na, yus no kawm tiab crime no es khi cov xov, tsis yog xov paj khi plig os, cov xov paj uas nej pom ib ntswg liab ntswg ntsuab ntawd lawv khi thaiv dab os. Kuv tias Vajtswv tiv thaiv tau yus, ces koj tseem mus ntseeg cov xov paj no. Cov xov paj no mas yog Hmoob khi thaiv dab os, kom dab txhob tawm tsam dab txhob zes os. Thaum koj mus khi cov xov paj no ces koj yeej tsis ntseeg Vajtswv, koj thiaj mus khi cov xov paj lawv thaiv koj. Nim no tib neeg ntseeg Vajtswv txawv txawv, nim no tib neeg tso txoj kev ntseeg txawv txawv tseg lawm. Es kom peb yuav tsum ceev faj rau qhov muaj tej xwm txheej li no tshwm ua rau peb lub qhov muag qhib hais tias Yexus yuav los thiaj li muaj tej no. Es tus uas Vajtswv tsis xaiv ces txawm ua li cas nws yeej tsis los. Es peb yuav tsum ceev faj thaum muaj tej xwm txheej li no ces rov remind qhia peb tias Yexus yuav los. Ntxiv ntawd, Yexus yuav los yog thaum peb tsis nco vaj tom yog. Ces nej saib tshooj 25 Mathais mus ces pib nqe 1 mus ces hais txog 10 tus hluas nkauj mus tos tus nraug vos. Muaj tsib tug ruam, muaj tsib tug ntse. Ruam yog tsis muaj tswv yim, ruam yog tsis npaj, ruam yog nws lam mus ua kev ua cai, nws lam rho loo mus, nws tsis muaj lub siab ntev, nws tsuas lam mus ua kev ua cai xwb. Tus ntawd Vaj Leej Kub tias yog cov uas ruam. Peb muaj ib txhia ruam thiab, peb lam caum luag mus tshawj, peb lam mus kom tau neej tau tsav tau phooj tau ywg, peb lam mus kom tau muaj kev ib sij ob qig es ho muaj tus pab cuam xwb. Pawg ntseeg loj loj li peb ces yeej muaj ib co tuaj ua kev ua cai, yeej muaj ib co tuaj es kom thaum ib sij ob qig peb ua lawv lub neej xwb los muaj li thiab. Cov ntawd yog cov ruam, cov ntawd yog cov tsis muaj tswv yim, cov ntawd yog cov nws lam los nws tsis paub qhov nws los. Hauv nej pawg ntseeg txawm coob txawm tsawg los yeej muaj ib cov ruam. Cov ruam no yog cov tsis muaj siab npuab, cov ruam no yog cov lawv tsis npaj, cov ruam no lawv lam ua, Meskas tias half hearted, ua ib nrab, ua ib nrab siab, ib lub siab ua ib nrab xwb. Cov no yog cov neeg ruam, cov neeg tsis muaj tswv yim, cov neeg uas tsis npaj roj kom xaus. Cov tib neeg ntse yog lawv ua tshaj li qhov lawv ua tau. Meskas tias beyond extra mile, nws ua tshaj li qhov nws muaj peev xwm ua tau, cov no yog cov tib neeg ntse. Peb khwv, peb ua tshaj li qhov peb ua tau, qhov no yog tib neeg ntse. Hnub no nug koj hais tias koj roj teeb tshuav npaum li cas, koj lub taub roj tshuav npaum li cas xwb? Tag lawm los ib nrab los, los yog li cas? Koj thiaj paub koj tus kheej. Yexus yuav los zoo li tus tub sab qhov ntxiv. Tub sab ces thaum koj npaj npaj nws yeej tsis tuaj, tiam sis thaum koj tsis nco npaj, thaum ntawd thaum tub sab yuav tuaj. Thaum peb kub siab lug thaum ntawd tej zaum Yexus tsis tau los, tiam sis thaum peb tsis muaj siab npuab thaum ntawd thaum Yexus yuav los. Kuv xav tias yog Yexus los tam sim no los lub sij hawm no, kuv guarantee tias peb 80 percent hauv no peb dim tag, nej puas xav li ntawd? Tshuav 20 percent cov nyuag ncig ua si tod na, cov tuaj no cov tsaug tsaug zog nram qab na, cov 20 percent cov ntawd cov yuav tsis dim os. Tiam sis peb cov muaj lub siab npuab, peb cov on fire, peb cov siab kub lug, peb cov npaj tos, peb cov zoo siab xav hnov xav kawm xav paub Vajtswv, peb cov kub siab lug no, kuv yeej ntseeg hais tias peb txhua tus peb yeej dim tag huv tib si yog. Yog Yexus los hmo no tam sim no 80 feem pua ntawm peb no mus tas li os. Tab sis nej dhau lub rooj sab laj no tod kuv tsis lav lawm thiab, nrhiav Hmoob los li 40 50 kuv tsis paub li. Tiam sis kom peb lub siab kub lug, peb muab siab npaj, peb xav hnov xav nrog Vajtswv, xav nyob yog Vajtswv, xav paub Vajtswv, xav nrog Vajtswv, xav ua Vajtswv tej dej num, peb lub siab kub lug li hnub no lawm. Ces Yexus los ces peb txhua tus yeej yuav tsum dim. Yexus los ces peb yeej yuav tsum ready npaj txhij li no. Ces peb ceev faj, Yexus yuav los li thaum muaj tej xwm txheej, Yexus yuav los thaum peb tsis nco npaj tos. Ntxiv mus, Yexus yuav los lawv li lub sij hawm Vajtswv teem. Kuv tsis paub txhais lo lus Meskas no the rapture no xyov zoo li cas, tiam sis lub sij hawm suas zog, tib ntsais muag, tib ntsais muag cia li hloov los. Meskas cov a blink of eye, ib tib ntsais muag xwb cia li hloov los. 1 Thexalaunikes tshooj 4 nqe 13 mus rau 16 tias thaum ntawd yuav muaj tim tswv lub suab raj suab xyu plaub ceg kaum ntuj. Cov tib neeg uas tuag, cov tib neeg uas ntseeg no, nej nco ntsoov tsis yog cov neeg tuag xwb, cov tib neeg uas ntseeg uas tuag lawm lawv yuav sawv los. Thiab peb cov tseem ua neej nyob no, peb yuav tib txhij nrog lawv mus ntsib tus Tswv Yexus saum ib nta ntuj, es peb yuav mus nrog nws nyob. Koj puas hnov lub suab ntawd? Yog koj tsim, yog koj sawv, yog koj npaj, yog koj paub, tsis yog paub xwb, koj muaj txoj kev sib raug zoo nrog tus Vajtswv ntawm no, hnub ntawd tim tswv lub suab raj suab ke hu, koj thiaj li yuav hnov. Yog koj yog neeg ua lag ua tab, neeg tsis care ib yam dab tsi li, li cov me nyuam yeej tias peb I don't care, ua tej los I don't care xwb, xyov hnub ntawd koj puas hnov thiab. Hnub ntawd luag lawm tag tshuav koj, peb tseem ua neej nyob peb yuav hnov lub suab ntawd. Yog koj yeej muaj txoj kev ntseeg ruaj khov kho ces yeej xav kom Yexus los. Tiam sis koj tus uas tseem ntshaw ntiaj teb, koj tus tseem ntshaw kev lom zem, koj tus uas tseem rua muag rau lub ntiaj teb no, koj tus tseem ua txhua yam rau koj tus kheej xwb, tsis tau xav txog lwm tus, tsis tau xav txog Vajtswv li, xyov koj puas hnov lub suab ntawd thiab. Es luag lawm tag los koj nyob koj li. Muaj ib zaug peb txauv moos tim teb chaws Amelikas mas txauv txauv moos, teb chaws no mas nej tsis txauv moos, tim peb peb txauv moos ces moos pauv ces yog tsis paub ces yog tuaj ib xuab moos ua ntej neeg tsis tau tuaj ib tug li. Ces tej tus, ua cas cov ntseeg no tsheb tsis muaj ib lub neeg pawv tag li, ntshe Yexus los lawv lawm tag tshuav kuv paub. Kuv hais rau nej tias kuv twb tsis txhawj qhov Yexus los, xyov kuv puas, koj thiab kuv peb cov plig liab vog no peb puas nyob txog hnub ntawd. Xyov yog tag kis Yexus los 100 xyoo 500 xyoo tom ntej kuv tsis paub, xyov thaum twg Yexus mam los, tiam sis nws yeej los li nws hais. Tiam sis muaj tseeb ib yam uas koj thiab kuv yuav khiav tsis dhau mas ntshai txoj kev ploj kev tuag yuav los ua ntej. Qhov no yog qhov kuv cia siab. Xyov kuv lub qhov muag puas pom puas hnov thaum kuv tsis tau tuag na Yexus los. Yog nws los sai no ces kuv pom mas. Tiam sis yog tias kuv mus ua ntej lawm no ces kuv yuav yog tus mus nyob rau hauv lawm es nws los kuv mam li hnov xwb. Txoj kev tuag nws tsis muaj caij nyoog, kev tuag zoo li tib ntsais muag. Kev tuag tsis muaj caij ntev npaum li cas yeej tsis nco hnov. Nej puas tau mag xav tshuaj tuag, es yuav mus phais mob qhov tias luag ua rau yus tuag lawm, nej puas tau ua rau li thiab? Peb tsis tau mus phais dab tsi luag ua rau yus tuag me ntsis na. Cov nej ntshaw ua luaj li, cov noj qab nyob zoo coob kawg yog. Nej tsis mag lawv rab riam hlais kuj zoo. Kuv ob tug niam puas ntawm no ua teeb meem rau kuv ces nws tuaj nyom kuv cov niam no ces mob kuv lub kauj tshee no. Ces kws tshuaj tshuab tau kws tshuaj hais tias koj ob tug niam, lawv hais tias wisdom no muaj tswv yim, yog kuv muaj tswv yim li xwb xwb tas, koj ob tug kaum niam muaj tswv yim no ua rau koj muaj teeb meem mob koj lub qhov ncauj. Tab sis mas nws nyob tob, peb yuav tsum muab tshuaj tsaug zog ua rau kom koj tsaug zog koj tuag mas peb mam phais thiaj tau no. Xwb Nyiaj Vaj coj kuv mus ces mus pw tom tsev tshuaj ces kuv mloog ntsoov lawv tso tshuaj ces lawv kom yus suav tias cuaj, suav 10, cuaj yim xya ces kuv tuag kuv lawm li os, tsis nco qab li. Ua cas tos nco txwv si, nag mus txwv si los dawb dawb kuv, Mister Xyooj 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 sawv sawv, kuv sawv tsees kuv tias txawm siv ua tiav los, nag mus tias you die, you dead for 2 hours, koj twb tuag tau 2 xuab moos no yawg. Kuv tuag tau 2 xuab moos zoo li ib ntsais muag xwb. Kuv xav tias lwm hnub peb tuag peb mus nyob qhov ntxa, nej tsis xav hnov kuv hais no tab sis peb khiav tsis dhau. Es peb mus rau hauv los ntev mus cas xij li os. Ces tos nco Yexus los hnov suab raj suab kev hu peb cia li xeev cia li hnov ces kuv tias ua, peb nyob Meskas sav, nej nyob Thaib teb Nyab Laj teb sav, ua cas peb cia sib ntsib no yog tib pliag xwb no yog. Qhov no yog qhov hais tias Yexus los peb tus uas npaj tos peb yuav hnov tim tswv suab raj suab kev hu ces tib sij hawm tib ntsais muag xwb peb yuav rov qab sib ntsib dua ntawm Vajtswv. Qhov ntawd yog tus uas ntseeg os, tus ntseeg uas tuag lawm yuav sawv na. Haleluyas. Amen. Tus uas ntseeg tuag lawm yuav sawv. Yexus yuav los peb yuav tsum ua siab ntev tos. Vim Yexus twb mus ntev lawm, tau 2023 xyoo no lawm. Ib txhia xav tias xyov Yexus puas los lawm, lawv thiaj li xav hais tias xyov Yexus puas los. Qhia Vaj Lug Kub cov zaj xwm kom kuv qhia nyuam qhuav los nyeem no, Henplais tshooj 10 nqe 36. Nej yuav tsum ua siab ntev, nej yuav tsum ua siab ntev thiab ua tau raws Vajtswv lub siab nyiam, nej thiaj li yuav tau tej uas Vajtswv cog lus tseg hais tias nws yuav muab rau nej. Ua siab ntev, ua siab ntev. Yam dab tsi ua rau peb ua tsis tau siab ntev? Niaj hnub no qhov peb ua tsis tau siab ntev ces yog qhov kev txom nyem ua rau peb ua tsis tau siab ntev. Ces yus xav tias los ntseeg Vajtswv es kom yus yuav ua lub neej vam meej, yuav ua lub neej muaj txiag nplua nuj, los ntseeg Vajtswv los ua cas tseem txom nyem ua luaj, khwv qhov twg los tsis tau li. Kuv ua phooj ywg tej nej Facebook coob coob tus nej yeej muaj qhov lus nug tias ua cas peb los ntseeg Vajtswv, kuv muaj mob ua luaj, kuv los ntseeg Vajtswv cas kuv txom nyem ua luaj, es puas muaj Vajtswv tiag? Es kuv teb rau nej, kuv hais tias peb lub neej ntseeg Vajtswv yog peb yuav mus saud, tsis yog ntseeg kom peb nyob lub ntiaj teb no xwb os. Tiam sis peb muaj ib xib fwb Meskas ua tias cov prosperity preacher mas lawv tias name it, declaim it, koj ntseeg li cas tau li cas, koj los ntseeg Vajtswv, Vajtswv tiv thaiv koj txhua yam, kev mob kev nkeeg kev txom nyem nyuaj siab koj tsis muaj li. No yog xov moo zoo cuav. Yog tus nej yuav mus tshaj tawm txoj moo zoo txhob mus hais rau Hmoob hais tias hnub no nej los ntseeg Vajtswv nej tsis muaj mob muaj nkeeg, nej yuav ua lub neej nplua nuj txhua yam, peb cov ntseeg mas yuav haib li ub li no. Kuv xav tias koj dag os. Peb ua neej yeej muaj mob, peb ua neej yeej muaj kev txom nyem. Txawm txom nyem los ua siab ntev, muaj mob los thov Vajtswv pab, Vajtswv nyiam kho. Es tsis txhob yuav mus yuam Vajtswv li hnub no kuv hnov ib txhia mas zoo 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 tam sim no. Qhov no nej yog cov prosperity os. Kuv yeej thov ntawm Vajtswv, kuv thov ntawm Yexus lub hwj chim, tiam sis Vajtswv pom zoo kho nws yeej zoo, kuv yeej tsis yuam. Kuv qhia kom tib neeg muaj siab, ua lub siab ntev muaj txoj kev ntseeg xwb. Qhov peb ib txhia ua tsis tau siab ntev tos ces yog raug luag txhob thuam, raug luag tawm tsam ib yam li nej cov kwv tij Hmoob nyob rau txawv teb chaws. Qhov ntawd ua rau nej tso kev ntseeg tseg, qhov ntawd ua rau nej ua tsis tau lub siab ntev tos. Tus ua lub siab ntev tos yus txom nyem yus nyuaj siab txawm zoo li cas los xij, yus tso yus lub neej tso plhuav rau Vajtswv es yus ua nyiaj tis ua lub siab ntev tos. Es qhov yus ua tau lub siab ntev tos ntawd yog qhov yus ua tau haum Vajtswv siab. Hais tias nej ua lub siab ntev, nej thiaj li ua tau haum Vajtswv lub siab. Txoj kev txom nyem, txoj kev teeb meem peb raug yog ib vuag, ib vuag xwb tiag tiag luv luv li. Peb ua neej nyob tsis ntev, tsis ntev peb yuav twb ncaim lub ntiaj teb na, peb twb yog nej cov laus ntawm nej tsis ntev nej twb yuav tsis pom peb lawm na. Yog nej tsis ua Yexus faj sai tus zoo peb twb, nej twb tsis pom peb tuaj na. Es txoj kev txom nyem yuav nyob ntev npaum li cas tswj peb, yuav nyob ntev npaum li cas ua rau peb nyuaj siab, ib vuag xwb tej kev txom nyem ntawd yuav dua rau yus yeej yuav mus yus li thiab. Ces qhov kev cia siab yeej nyob rau tom kawg. Lub ntuj nws txawj tsaus yuav txawj rov qab los. Thaum koj tsav tsheb nkag rau ib lub qhov kev tsheb nkag hauv roob Meskas ua tunnel tsaus ntuj heev, tiam sis tib pliag koj yeej mus tshwm tom qab es qhov txoj kev kaj yeej nyob rau tom qab tod lawm. Peb txoj kev txom nyem, txoj kev nyuaj siab hauv lub ntiaj teb no yog ib vuag, yog ib pliag xwb tej ntawd yuav dua mus, es peb yuav tsum ua siab ntev tos. Peb ua siab ntev peb ua tau haum Vajtswv siab. Hauv Vaj Lug Kub ib tug phab ej ntawm txoj kev ntseeg peb hnov yog Enauj, yog, thov txim, Nau-es os. Enauj yeej yog ib tug thiab mas Enauj ua haum Vajtswv siab, Vajtswv thiaj li taug kev nrog Vajtswv txhua hnub, Vajtswv thiaj li coj nws mus lawm, nws thiaj li tsis tau muaj txoj kev tuag hauv ntiaj teb no yog. Tiam sis kuv xav kom peb ua siab ntev li Nau-es. Nau-es yog tus uas Vajtswv sam hwm kom nws mus txua nkoj lawm. Nkoj ntuj nrhag ci do, tiam ntawd tsis muaj nag, nag tsis tau los dua ib zaug. Tiaj suab puam, thaum mus txua nkoj, txua nkoj mus tom tiaj suab puam deb tuag thaj les tsheej pua kilomev rau hiav txwv Mediterranean. Es Vajtswv tias koj mus txua nkoj, mus tso dej los nyab lub ntiaj teb no rau qhov neeg ua phem ua qias ntau dhau lawm. Es yam no cia li ntseeg, yam no cia li mus ua, nws txua lub nkoj 120 xyoo. Es txua tom tej kev tshuam neeg taug kev tuaj, tus twg los tus nyo, yawm Nau-es koj mas ntshe hlwb tsis meej pem los, ntuj nrhag ci do, nag yuav los qhov twg dej yuav los qhov twg los yuav nyab tau lub ntiaj teb no. Neeg txhua thuam ua li cas los nws yeej txua nws lub nkoj li, nws yeej niaj hnub txua li, txua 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 mus txog lub sij hawm nws txua tiav li lawm. Peb tab tom niaj hnub txua peb tej nkoj, nej tej kwv tej tij tej txheeb tej ze, neeg ntiaj teb hauv pes niaj hnub txob thuam nej tias ua cas nej yuav mus vi ham, nej yuav mus pom, nej yuav mus pe hawm Vajtswv heev ua luaj, nej yuav ya mus pem ntuj los? Nej hais rau lawv tias yog, peb yuav ya pem ntuj li. Lawv thuam nej li cas los nej yuav tsum ua siab ntev nyiaj tiv, nyiaj tiv mus txog hnub yus pais ces yus tej yeej mus tiav xwb os. Nyiaj tig txog hnub Yexus los ces tej neeg tiav xwb os. Es qhov ntawd yog qhov kev ua siab ntev, ua siab ntev haum Vajtswv siab, ua siab ntev yuav tau tej uas Vajtswv cog lus tseg. Vajtswv cog lus tseg li cas rau peb? Phau Vaj Lug Kub no muaj tshaj 3500 tawm lo lus cog tseg. Cov lus cog tseg 3500 tawm lo lus cog tseg, txhua lo lus cog tseg nws yeej yuav tsum tiav, yuav tsum tshwm sim. Vajtswv hais li cas lawm nws yuav tshwm sim li ntawd. Muaj ib tshooj Vaj Lug Kub lus cog tseg peb nyeem heev tshaj plaws rau sawv daws. Es nej cia li nco tau ua hlwb hlwb li lawm, ces yog Yauhas tshooj 14 nqe 1 txog 3. Nej tsis txhob nyuaj siab, nej yuav tsum cia siab rau kuv thiab cia siab rau kuv Txiv. Kuv Txiv lub tsev muaj ntau chaw, kuv tab tom mus tu chaw rau nej lawm. Yog tsis muaj li ntawd kuv yeej yuav hais rau nej. Thaum kuv mus tu tau chaw tseg lawm, kuv yuav rov qab los tos nej mus nrog kuv nyob. Kuv nyob qhov twg nej yuav nrog kuv nyob rau qhov ntawd. Cia siab rau Vajtswv, txhob nyuaj siab. Tiam sis cia siab, Yexus tias cia siab rau kuv, cia siab rau kuv Txiv, kuv tab tom mus tu chaw rau nej lawm xwb. Es thaum kuv tu tau chaw tseg lawm, kuv yeej yuav rov los tos nej, rov los tos nej. Yog tsis muaj li ntawd kuv yeej qhia rau nej lawm. Tiam sis vim yeej yuav muaj li ntawd kuv thiaj qhia rau nej tias kuv yuav los, es kuv mus tu chaw, npaj qhov chaw rau nej mus nyob xwb. Muaj ib tug yawg, nws mus txog rau nram Grand Canyon. Grand Canyon teb chaws Amelikas mas yog ib co toj pob uas koj saib kawg ntsua muag mas ib theem ib theem ib theem, koj sab xis sab laug los zoo nkauj mas kawg ntsua muag. Yog leej twg twg mus tau txog Grand Canyon mas txaus los kua muag thiab zoo nkauj kawg li os. Tus yawm no mus zaum ntawm npoo tshaj saib lub toj roob hauv pes Grand Canyon ntawd, nws txawm quaj quaj, nws tias, Ub, lub tiaj teb no zoo nkauj tag npaum li no, ua cas yus txoj sia yuav mus luv ua luaj li? Tsis ntev xwb yus twb yuav mus, ua cas Vajtswv tsim lub ntiaj teb no zoo nkauj li, zoo nkauj tiag tiag lauj. Ces nyaj cov nyuag laus tsawv li peb no thiab lauj, ces cia li zaum tsawv quaj yog. Nws quaj quaj ces ib pliag muaj ib lub suab los ntxhi rau nws lub pob ntseg lossis ua rau nws lub qhov kev xav hais tias, Yawg, lub ntiaj teb no zoo nkauj npaum li no tab sis Vajtswv nyuam qhuav tsim xya hnub xwb. Es lub ntuj ceeb tsheej Vajtswv tus Tswv twb mus tau 2000 xyoo no mas ntshe yuav zoo nkauj heev no ces zoo siab hlo tias, Yog kuv tus Tswv twb mus tau 2000 xyoo no lawm, ces npaj ntuj ceeb tsheej ntshe zoo heev. Nws cog lus hais tias nws yuav los tos kuv mus nyob rau qhov ntawd. Muaj tej thaum kuv tig saib lub ntiaj teb no tej yam ua rau kuv kuj khib thiab. Nyob rau pem kuv qhov nyuag teb muaj ib tsob ntoo lawv ua tias ntoo oak, cov oak ntawm no mas muaj hnub nyoog, tus yawm tswv hais tias tsob ntoo no khwv lam yuav muaj li 200 xyoo dhau los lawm. Thaum kuv mus txog tsob ntoo ntawd kuv cav khib thiab, kuv tias, Tsob ntoo koj yog ntoo xwb cas koj tseem nyob ntev tshaj kuv thiab? Kuv lawm los ntshe lwm hnub koj tseem nyob koj li thiab na yom. Kuv pom tsob ntoo mas kuv pheej khib tias tsob ntoo no cas hnub nyoog loj ua luaj, kuv mas heev kawg, 60 70 xyoo kuv yuav mus, tsob ntoo no zoo ntoo pua xyoo no. Kuv cav khib thiab. Tab sis kuv xav xav tias ntoo mas ntoo xwb, Vajtswv twb muab lub ntiaj teb no hlawv, Vajtswv twb yuav coj kuv mus, kuv haib tshaj tsob ntoo no. Kuv cia li rov zoo siab tias kuv hnub nyoog luv npaum li no los Vajtswv care txog kuv, kuv hnub nyoog luv npaum li no los Vajtswv hlub kuv, Vajtswv los cawm kuv, Vajtswv tsis tau los cawm ntoo, Vajtswv los cawm kuv, kuv cia li txaus siab li ntawd. Yexus cog lus tseg tias nws yuav los, nws yeej yuav los. Ib yam nkaus li ib zaj hais tias muaj ib leej txiv coj nws tus tub mus ua hauj lwm ces coj tus tub mus tso ntawm qhov rooj ntawd ces leej txiv mus ua hauj lwm hauv hoob kas. Mus ua hauj lwm ces qhov tas qhov tuaj, qhov tas qhov tuaj ces mus ua hauj lwm txog caij mus tsev ces leej txiv cia li tsav tsheb mus tsev lawm tsis nco qab tias hnub ntawd nws coj nws tus tub tuaj. Nws rov mus txog tsev, ub, niag tub ua twg lawm? Xav xav, ub, nyob tom chaw ua hauj lwm lawm. Nws mam li tsav tsheb rov qab tuaj txog tom chaw ua hauj lwm. Niag tub quaj quaj ces tub tias, I know, kuv yeej paub tias koj yeej yuav rov los. Peb tus Tswv lawm, nws hais tias nws yuav los, tiam sis ntev ntev nws tsis txawj los, los nws yeej yuav los li nws tau hais tseg. Ob hlis dhau los kuv hnov qab kuv yawg tub rau tom tsev kawm ntawv thiab. Kuv mus hauj lwm ces ua hauj lwm ces txog caij mus tsev kuv cia li mus tsev lawm ces kuv tsis nco mus tos yawg. Kuv mus txog luag tej niam txiv twb coj luag tej me nyuam mus tag, yawg nyob nplua nplua, yawg tias, Dad, I know, koj yeej tsis tso kuv tseg, koj yeej rov qab los. Kuv mas mob siab rau nws kawg li, kuv Tu siab qhov kuv muab yawg tso tseg, tab sis qhov ntawd yog kuv xiam hlwb xwb. Yexus tsis xiam hlwb li kuv. Yexus tias Yexus los ces Yexus txoj caij nws yeej los, nws yeej los tos koj los tos, es koj thiab kuv yuav tsum ua siab ntev tos. Qhov xaus los Yexus yuav los, peb yuav tsum ua ncaj ncees tos nws. Tshwm Sim tshooj 19 nqe 7, cia li zoo siab thiab ua kom nws tau koob meej. Tus me nyuam yaj rooj tshoob twb yuav los lawm, zoo nkaus li tus nkauj nyab nws twb paj txhij tos tus nraug vauv. Paj Lug kuj muab peb piv, Yexus piv li tus nraug vauv, muab cov ntseeg piv zoo nkaus li tus nkauj nyab. Thaum Yexus los thawj zaug, yog Yexus los thaib tus nkauj nyab cia. Zaum no nws yuav rov qab los, yog los mus coj, los mus tos tus nkauj nyab mus nrog nws. Tiam sis lub sij hawm thaum tus nraug vauv tsis tau los, tus nkauj nyab yuav tsum ua nws lub neej zoo li cas? Yog ua lub neej ncaj ncees, ua lub neej dawb huv, ua ib tug nkauj nyab zoo tos tus nraug vauv. Es tus nraug vauv los, nws thiaj li tseem yuav yuav tus nkauj nyab ntawd. Yog luag los qhaib tau yus, ib yam nkaus li koj qhaib tau ib tug hluas nkauj es nws mus tham nws hluas nraug, nws mus ua laib ua cus, tsis nyob vaj nyob tsev, tsis ua ib tug zoo niam tsev li, koj puas yuav yuav nws na? Koj yeej tsis yuav. Es peb yog Yexus tus nkauj nyab, Yexus mus lawm, Yexus los qhaib tau peb lawm, Yexus yuav rov qab los, peb ua peb lub neej dawb huv, ua peb lub neej ncaj ncees, ua lub neej npaj siab tos nws ntuj nws los, nws thiaj li yuav lees yuav peb. Es peb yog tus nkauj nyab, ua lub neej dawb huv, ua lub neej ncaj ncees rau peb tus Tswv, rau qhov nws yuav los li nws hais. Nws los nws thiaj tseem txaus siab rau peb, rau koj rau kuv, nws thiaj li yuav yuav peb. Ua siab ntev tos ces thiab ua ncaj ncees ces kuj piv tau ib yam li no thiab. Thaum rov rog zaum ob dhau los no, peb muaj cov tub, peb cov Hmoob ua tsov ua rog, coob leej tau mus ploj rau hav zoov hav tsuag tau ntau xyoo tsis los vaj los tsev. Ces nws tus niam tsev kuj tos tsis tau nws, thiaj li mus ua dua ib tom neej lawm. Muaj coob tus li kuv hnov ntau qhov story hais li no, muaj ua movie mas yeej haib kawg thiab. Tiam sis xyoo 75 thaum tsov rog tus Nyab Laj tso peb cov Hmoob uas mus tsaug ntev, mus poob hav zoov hav tsuag lawm, lawv rov qab los, los txog lawv cov poj niam tsis muaj ib tug nyob tos lawv li, lawv twb mus ua lawv neej tag. Kuv ntshai nyob tsam peb ua tsis tau lub siab ntev tos Yexus los, es peb hloov siab, peb mus tham dua lwm tus, peb hloov siab ntawm Yexus, peb ua lub neej tsis dawb huv, peb ua lub neej tsis ncaj ncees, es tsam txog hnub ntawd nws los, nws ho yuav tsis lees koj, nws yuav tsis lees kuv. Es nco ntsoov tias peb ua lub neej npaj tos Yexus los ces yog ua lub siab ntev ncaj ncees, ceev faj zov tos, vim muaj tej xwm txheej twb qhia rau peb lawm tias Yexus yuav los. Es cov kwv tij ntseeg sawv daws, qhov no Vajtswv txoj lus qhuas peb kom peb yuav tsum tsim los, kom peb tsis txhob tsaug zog ntxiv lawm. Txawm yog peb lub qhov muag ntawm no yuav pom npaum li cas, peb lub siab ntawm yuav ntshaw npaum li cas, los nws los Amelikas tias guard your heart, tswj koj lub siab ntawm no. Koj thiab kuv muaj ib tug thaib lawm, tus ntawd nws yuav los, tus ntawd yog Yexus, nws yuav los. Es peb yuav tsum npaj tos hnub nws los. Es peb npaj txhij lawm, peb tsis txhawj, tsis ntshai kev ploj kev tuag. Peb tsis ntshai tuag yog peb tsis tau paub Vajtswv xwb os. Tiam sis hnub peb paub Vajtswv, peb muaj Vajtswv lawm, txawm peb nyob peb mus los qhov ntawd tsis txawv tau. Koj nyob ntev npaum li cas lub ntiaj teb no, koj nyob tsis tshaj lwm tus pes tsawg xyoo. Koj tau txhua yam lub ntiaj teb los koj tus koj lam Vajtswv muaj qab hau dab tsi, nkim sij hawm los ua neeg, nkim sij hawm los yug ib zaug hauv lub ntiaj teb no. Koj lub neej koj tsis muaj dab tsi los xij, koj muaj Yexus, koj twb yog tus neeg nplua nuj lawm. Koj paub Yexus, koj twb yog tus neeg ntse lawm. Peb yog neeg nplua nuj, peb yog neeg ntse. Amen. Peb yog neeg nplua nuj, peb yog neeg ntse, es cia li zoo siab rau qhov ntawd. Yam dab tsi yuav ua rau peb txav deb Vajtswv, yam dab tsi ua rau peb tso Vajtswv tseg, yam ntawd peb yuav tsum nyob deb yam ntawd. Yam dab tsi ua rau peb nyob ze Vajtswv, peb phooj ywg tej neeg peb caug uas lawv tawm tsam Vajtswv, lawv siab tsis muab Vajtswv, txhob nrog cov ntawd. Nrog koj cov ntseeg, nrog koj cov thawj coj, nrog koj cov tswv cuab, nrog cov tib neeg uas hlub Vajtswv, nrog cov tib neeg uas yuav txhawj koj, koj kom koj nyob ze Vajtswv, qhov no yuav ua rau koj nyob ze Vajtswv thiab koj thiaj li yuav ntsib Vajtswv. Es kuv xav xoom lus li no hais tias peb tsis paub tias peb sib ncaim zaum no xyov ntev li cas. Nim no kuv muaj hnub nyoog kuv peb, kuv mus ntiav ntiav thiab txawj txawj tu siab hais tias es xyov lwm zaus peb mus ntsib nej, xyov lwm zaus puas muaj ib lub sij hawm peb zoo caij zoo nyoog peb yuav sib pom li no ntxiv lawm os. Yog peb Vajtswv ho pom zoo, es muaj dua ib lub koob tsheej qhov twg peb rov qab sib ntsib dua, rau qhov tsis muaj ib lub koob tsheej yuav coj tau peb thiab peb tuaj coob npaum li no, peb sib ntsib pom ntsej pom muag na yog. Es peb sib ntsib peb tsis tau tham pes tsawg los peb sib txeeb hais lus xwb los peb ib leeg pom koj pom kuv, kuv pom koj ces twb yog ib qho koob hmoov, ib qho koob hmoov rau peb tuaj mus sib ntsib li no. Es yog Vajtswv pom zoo peb muaj dua lwm lub koob tsheej Yexus peb los peb yuav sib ntsib dua. Tiam sis yog Vajtswv ho tsis pom zoo tsis muaj koob tsheej ntxiv rau peb lawm los kuv xav ntsib nej hauv Yexus peb hauv Vajtswv lub teb chaws. Amees. Peb yuav sib ntsib Yexus peb hauv Vajtswv lub teb chaws. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb cov kwv tij ntseeg sawv daws. Es peb hais tsis tau muaj pes tsawg los xyov puas muaj qhov txhawb tau nej los Vajtswv txoj lus txhawb nej, Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav ua tus txhawb nej. Es kom peb muaj siab npuab Vajtswv, ua lub neej nyob ze Vajtswv, ua lub neej nyiaj tiv tau txog rau npaj tau lub tus Tswv Yexus los. Vajtswv foom koob hmoov zoo rau sawv daws. Amees.